الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, Аллагь шукур, чак дин агакьарнава, Аллагь шукур, чаз дуьз дин чизвай чӀехибур ганва. Гьуьрметлубур, чаз мумкинвал ава Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарза ишлемишнавай шейэрикай, Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, вичин бедензик хкатнавай чӀерчӀикай гьабур чаз жи амирзик, жи муфтизик, قدس سره, гьадаз гьабур хин патал на хранение тунва Дагъустанза, и гьар сун, гьуьрметлубур, багьа йикъариз килигна, багьа кӀвалахриз килигна, абур чаз гьахьтин мумкинвал гузва, гьа шейэрал зияратзава, гьа шейэрикай баракат къачузва. Рамазан вацра, гьуьрметлубур, къе, вацран 16-аз июнзан, дуьз вацран 20 кьадар гьи вацран, гьахьтин бахт хьанва Лакский районзан селение, хуьр, Къумух, има еке, има я куьгьне мискӀин я, гьа жуьмядиз къе тухузва, и, гьуьрметлубур, гьаназ низ кӀанзаватӀани зиярат жезва, и кьуд-вад йикъан къене. Низ кӀан хьайитӀани Пайгъамбарзан, صلى الله عليه وسلم, сагьабайрин, и багьа имамрин шейэриз килигиз, чаз гьахьтин мумкинвал ава, гьа шейэриз фена, гьа хире жуьмя мискӀиниз килигна, гьа шейэрикай, гьабурал зияратна, гьабурун баракат къачуз. Эгер чаз суал акъатайтӀа, гьа кӀвалах ихтияр аваз яни, авай тушни, чаз са шакни аквазвач, динза гьадисра, имамри авунвай кӀвалахра, что амма дуьз кӀвалах я, адак еке берекат авай кӀвалах я. И, гьуьрметлубур, са гьадис чна инал кӀелзава, имам Бухариза, имам Муслима гъизвай гьадис я, лугьузва хьи, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, Мекказани Мединаз кьиле авай Жирана лугьузвай чказ хъуцунвал лугьузва, адак Абу Муса аль-Ашари галай лугьузва, Абу Муса аль-Ашари галай лугьузва, и Билал асгьаб галай лугьузва. Са бедуин атана, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзак суал гузва, вуна, лугьузва, вуна хиве кьунвай шей кьилиз акъудзавачни, лугьузва. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, гьа ийиз, лугьузва, ваз хуш ша, лугьузва, за ам кьилиз акъудзава, лугьузва. Гьуьрметлубур, и бедуинза Пайгъамбарзахъ къекъвена лугьузва хьи, вуна гьар сефер гьи ихтилатзава. Яни вуна шумудрахъ уже гьи ихтилат гьа ийиз, лугьузва, яни кьилиз акъудзава, лугьузва. Пайгъамбарзаз, гьуьрметлубур, и бедуинза авур ихтилатзакай хуш татана, хъел аваз сагьабайриз, яни Билалазни Абу Муса аль-Ашариз килигна хьи, чвез, лагьана, баракат, лагьана, чвез хъсанвал кӀанзава, лагьана. Чвез хушвал кӀанзава, ибур кӀанзава. Ахпа Пайгъамбарза эмир гана, са къапун яд цазвай, лагьана, къапун яд цана, Пайгъамбарза вичи къачуна, вичи гагана, Пайгъамбарза вичин гъилер чин чуьхвена, сивевай яд хцана, гьи къапуна, ахпа лагьана хьи, чуьне, лагьана, адакай хун ая, лагьана, чуьне адак вичин чинрарна кьежир ая, лагьана. Гьуьрметлубур, гьи кӀвалах хьайила, кӀвалах цал авай а пата Умму Саламаза, Пайгъамбарза гьи кӀвалах сагьабайриз лугьузва, Умму Саламаза лугьузва хьи, чуьне, лугьузва, вичин дидени рикӀел алудмир, лугьузва, заз са кӀус хьайитӀани а эцигай тир ая, лугьузва. Я гьуьрметлубур, сагьабайриз кеф гана, сагьабайри гьи кӀвалах авуна, Умму Саламазакни са хупӀ кьадар, лугьузва, яд гана. И гьадис, гьуьрметлубур, имам Бухариза гъизва, и гьадис имам Муслима гъизва, и гьадисдиз имам Нававиза комментарияр ганва, Гьафиз Ибн Гьажар лугьузва хьи, бедуин, лугьузва, атанвай себеб гьам тир, лугьузва хьи, трофеяр, лугьузва, дявезахъ, выигратьнавай дявезахъ алум кьунвай, яни победитель амукьнавай трофейрин патал адак тадиквал лугьузва, ам гьа тир лугьузва, атанвайди тир лугьузва, яни Пайгъамбарзак صلى الله عليه وسلم тади кутун патал гьабур пай кьунваз. Гьадин, гьуьрметлубур, эгер أهل السنة والجماعة-зан имамри вирида гъизватӀа, и чахъ са шакни амач. Чаз гьакӀадни виридаз чизва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьакӀа дастамазар яд, Пайгъамбарз егьизар чуькӀуьн лугьузва, чилик агакьзавачир лугьузва. Гьерекатни сагьабайри гьам къахцуна, чпел алтадзава лугьузва, амукь тавур сагьабайриз, яни гьа кӀвалах гьалтда тавур, гьа дастамаз къачузвай яд, гьа чуькӀуьн Пайгъамбарзан, абур лугьузва нихъ кьунватӀа, гьабур кьуна чпел ахтазва. Има, гьуьрметлубур, Пайгъамбар сарахъна вичи авунвай яд, омовение, яни дастамаз чилик агакьарзавачир, яни сагьабайри гьа жуьре табаррук, яни гьа жуьре берекат къачузвай. Чаз чизва мадни машгьур, виридаз, гьикая хьанвай кӀвалах, Халид бну Валид, еке полководецди, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم سيف الله лугьузвайди, яни Аллагьзан ханжал, вири вичи участвоватьнавай дявеяр, жигьадар выигратьнавайди, амма, гьуьрметлубур, са дявеза, са жигьадза къене Халида вичин душманризни килиг тавуна башламишнава шилимзахъ экъвез, яни кенез алукӀзавай шилимзак. Сагьабайриз чизазва хьи, а эски шилимзак вучзава. Халида, гьуьрметлубур, душманрин кьилиз вири гьакӀ тана фена гьерекатна, вичин шилим къахцуна хтал кьулухъзава хьи, бес и шилимза къене лугьузва Пайгъамбарзан чӀарар аваз я, и чна гьадаз килигна гьамиша лугьузва гъалибвал къачузваз лугьузва. Мадни, гьуьрметлубур, أهل السنة والجماعة-зан имамрикай, кьуд имамзикай, имам Агьмад бну Гьанбал, Аллагь рази хьурай, ада вичин эхиримжи йикъара, вичин дуьньязай хквезвай чӀавуз, вичин мукьва-кьилийриз, вичин хциз веси ийизва, зун лугьузва, рагьметдиз фин лугьузва, зун чуьхуьн кьулухъ лугьузва, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم са чӀар за са вилел эциг лугьузва, маса чӀар маса вилел эциг лугьузва, и пуд лагьай чӀарни зи сивин къене тура лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, еке кьуд имамзикай са имамза эмир гузва, что вичин эхир амай хьана и дуьньязай, яни вичин руьгь бедензай акъатна, гьа жуьре вич, гьа жуьре табаррук, яни баракат къачун патал Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم, гьа кӀвалах авун патал. ГьакӀни чаз чизва Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم плащ, Умму Саламаз гава, сагьабайрин аялар нахуш хьана, сагьабайри чеб нахуш хьана, абур этизвайди гьа кӀвализ яд гаваз. И атана гьадав тӀалабзавайди Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم плащ гьа эциг кутун патал, и фена, гьуьрметлубур, гьа яд хъвана, абур чпи чпиз гьа жуьре шифа ийизва. Яни, гьуьрметлубур, има са шакни и кӀвалахик аватӀач. Има садав Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم шейэрик, садав сагьабайрин шейэрик, садав имамрин шейэрик, инсанзав даже мусурманрин гъилерикай, Кябезикай, ихьтин Къуръанзикай, Къуръан кӀелнавай эцигай, гьадакай шифани жезваз я, гьадакай баракатни жезваз я, амма, гьуьрметлубур, инсанзан вичин якъин, итикъад дуьз хьана кӀанзава, инсанзаз чир хьана кӀанзава, куьмекзавазни, зарар гъизвазни, яни куьмек тийизваз има тек са Аллагь я. Мад са чунални я куьмекни жезватӀач, я машатни жезватӀач. Гьа, гьам вири чкайрал чав ишлемишзава. КӀанзаватӀа дарманар хьуй, кӀанзаватӀа духтурар хьуй, кӀанзаватӀа яд хьуй. Куьмекзаваз, гьуьрметлубур, тек са Аллагь я, дуьз рекьел эцигзаваз тек са Аллагь я, рекьизвазни Аллагь я, чан гъизвазни Аллагь я, яни дуьньяза чахъ акъида хьана кӀанзава, вири тарцелай аватзавай пешни, гьамни тек са Аллагьзан эмирзаллаз жезва. Яни чна жи якъин квадарна кӀанзавач, а так, гьуьрметлубур, тафават аватӀач, чна низ обращаться хьана или чна са чӀукай себеб кьуна. Себеб кьуна са шейни авач эхир. Инсанза дарман язва, гафунихъ садбур кьилин тӀал атӀузва, садбуруз атӀузвач. Муса пайгъамбарзан عليه السلام кьиса рикӀел гъизва, адаз Аллагьза са стар хьана, эмир гана, я Муса, лагьана, флан чкадал са ихьтин векь ала лагьана, гьам лагьана, чӀакъукьай лагьана, ви сасан тӀал квахьза лагьана. Муса пайгъамбарза عليه السلام гьа авуна, сасан тӀал квахьна. Кьвед лагьай сефер, гьуьрметлубур, гьа кӀвалах Муса пайгъамбар са стариз башламишна фин, гьа кӀвалах авуна, дал квахьнач, гьуьрметлубур. Ахпа Аллагьди рикӀел хкана: я Муса, лагьана, дал гузвазни зун я лагьана, дал атӀузвазни зун я лагьана, амма табур себебар лагьана. Гьадан, гьуьрметлубур, инсанзахъ дуьз якъин хьайитӀа, дуьз итикъад хьайитӀа, амма та инсанри лугьузвай кӀвалахран чун, тем более, гила чаз достоверный гьадисар, агьлу сунна ва жамаатдиз имамрин кӀвалахар вири авунватӀа, чун са кӀусни сомневаться хьана кӀанзаватӀа туш. Гафунихъ, имам ШафиӀиди, Аллагь рази хьурай, адаз ахвар аквазва, имам Агьмадаз испытание, яни ахтармиш гузвайвал вичин пачагьди. Имам ШафиӀиди, Аллагь рази хьуй, вичин ученикдиз патахъ, вичин кӀелзавай са маса ученик къузва, лугьузва хьи, вач на имам Агьмадаз лагь, лугьузва, адаз вичин пачагьди ам испытаться, ам кӀевиз хъуцурай. Гьуьрметлубур, имам Агьмадаз гьи кӀвалах хабар агакьарна, имам Агьмад башламишна ишиз. Яни ишин, амма кичӀевилел ишенач, адаз хвеши атана, что Аллагьди гьи дуьньядиз вич ахтармишзава, вич достойный лукӀ я, яни вич лайихлу лукӀ я Аллагьдиз, хьайитӀа заиф лукӀ я. И имам Агьмада хуш атана гьа кӀвалахикай, яни жибран музе армиязай хтана са муштулух гана кул гуз или са хъсан, са аял хьана, са кин хабар агакьарна са шей гузва. Имам Агьмадаз гьа кӀвалахикай хуш атана, атанвай инсандиз, гьуьрметлубур, вичин рубашка гузва. Имам ШафиӀиди кин хабар агакьарна, имам ШафиӀиди вичи къанвай инсандиз лугьузва хьи, завай, лугьузва, ваз лугьуз жезвач, а рубашка заз це, завай ам ваз лугьуз жезвач, лугьузва, яни адак туш, лугьузва, ваз а рубашка заз хцел, гьатта заз ам кӀанзава. Ну завай лугьуз жез, лугьузва, ваз а рубашка кутунва, хкуднава я заз вун патал. Гьадан, гьуьрметлубур, эгер ахьтин имамри чпин уьмуьрдиз къене ахьтин баракатар акунва, цецивай, а чаз къенин-къене мумкинвал ава зияратза, мумкинвал ава гьа шейэриз килигза, мумкинвал ава, гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم чӀар кутунвай яд хъваза, и чун, гьуьрметлубур, са жуьрена кьецӀи ихтилатриз килигна акай пай тун дуьз туш, гьуьрметлубур. А ихтилатар сарахъни куьтягь жезвайди туш. А ихтилатар дуьз эхир къияматдиз кьадар жезвайди я. Яни гьалални жезвайди я, гьарамни жезвайди я, фитне ийизвайбурни жезвайди я, гьуьрметлубур, дуьз рехъ гвайбурни. Ну, гьуьрметлубур, чна чун килигна жезвай кьадар, конечно, чна хъсан инсанрин чӀугуна, хъсан инсанрин чӀалахъ хьана, гьабур чӀугуна фин кӀанзава. Эгер инсанрихъ суал акъатайтӀа, яни гьи чӀавуз амукьзавайди я, амукьзавайди тушни шиир. Гьуьрметлубур, абур шиир чаз атанвайди я тек са достойный инсанрилай. Маса ам гьакӀ цавай аватнавайди туш, или са финай ятӀани аватнавайди туш, гьуьрметлубур, чахъ якъин, сад лагьай шукурла гьарда вичин якъин кӀвалахзава, пара авун кӀанзава, кьвед лагьай, гьуьрметлубур, чаз гьа инсанри атана чӀар гана, жи муфтизи къуддиса сирругьу чаз акуна, ада полностью список гана, и вичи негахъ ганватӀа, мадан гахъ гана. Яни достоверная цепочка ава, фикӀад аятар атанватӀа, фикӀад гьадисар атанватӀа, достоверная цепочка аваз. Ма гафунихъ гьафизар гьифз чирна, ахпа абуруз, гьуьрметлубур, ижаза гузва. Ижаза фикӀад гузвайди я? Яни ижаза гузва Пайгъамбарзалай صلى الله عليه وسلم чирнавай инсанар къенин къаз, достоверная цепочка, има амукьзавайди я, дуьз и дуьнья мад. И гьадаз ижаза гузва. Има садазни шак туш. Гьадисар, гьуьрметлубур, гьи алат, Египетдилай атанвайди я, алат тарсара ижаза гвай инсан Махачкъаладиз университетда тарсар гузвайди я. Гьадан, гьуьрметлубур, гьа жуьре цепочка авайди я гьар са чӀуьнихъ, и гьа цепочкадиз атанва, гьуьрметлубур, чӀар ганва жи муфтизи къуддиса сирругьу, и гьам чаз Дагъустандиз на вечное хранение тунва. Гьадан, гьуьрметлубур, ана шак са кӀусни авайди туш. Эгер ахпа лугьуз хьайитӀа чӀар амукьзавайди я, амукьзавайди тушни, гьакъикъатда чаз чизва, гьуьрметлубур, пайгъамбаррин беденар, пайгъамбаррин чӀарар, ибур Аллагьди гьарамнава, гьуьрметлубур, чилиз абур кутӀуни. Яни абур сарахъни кутӀузвайди туш. КӀанзава чилел хьуй, кӀанзава чилин кӀаник хьуй, фикӀ пайгъамбарар عليه السلام, абур фикӀ عليهم السلام, фикӀ аватӀа, Аллагьди гьа жуьре тазвайди я, иман Къуръанза шагьидвалдизва. Ну, шукур Аллагь, чаз мумкинвал ава гьаниз физва, белки чаз, إن شاء الله, жи ниятриз, абуруз килигна, белки жи мискӀизни гьахьтин бахт гьалтзаватӀа, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьасарар гъана жемятдиз къалурзава. Амма мумкин, إن شاء الله, чазни гьахьтин рикӀин сидкьидай хьайи кӀвалах хьайитӀа, жезва, лагьайтӀа чаз аквазва, тафаватдаз вуч, гагь са шегьерзан мискӀиза, гагь са хирин мискӀиза, гьа, икӀ амма тутуна национальный или ихьтин са жуьрена мискӀинрин вичӀи екевилиз килиг тавуна, гьа, чпиз чӀехибуруз гьа кӀвалах фин жуьре хъсан аквазватӀа, меслят фин жуьре къалурзаватӀа, и гьа жуьре гьа ийизва. Гьадин, гьуьрметлубур, жезва кьадар чна 11 лагьай дуьз 20 кьадар, ана сятрин абурни къалурвайла, дишегьлиярни, итимарни, аялар фена гьалахъ, гьарда вичин ниятдиз килигна Аллагьди, إن شاء الله, гьадан мурадарни кьилиз акъудурвайла. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй, гьа кӀвалахрин гъавурда акьуна, гьабур чи уьмуьрдиз къене ишлемишиз. والسلام عليكم ورحمة الله.